Naimbag nga oras yu amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anag pailingad itinagan agudo, adinan inlanad ti address na. Ngam sakbay na, intay man pa'y ipatangatang dagitoy akablaaw. Shout out kadagiti kasinsin ko, ti Barbo clan iti Malig Isabela from She Salayog, Ramos family from Rosetta Ramos iti Abu Dhabi, anak ko ani Debet Niveras nga ada iti Europe from Nida Niveras iti Hong Kong. Shout out iti family di Tabauco, especially to Mama Lydia and Daddy Bert. To Aiso, Dario, and Yangat family from Rachel Aiso iti Hong Kong. Domingo, Valeriano, Serrano, Canabaro family, especially Mama Marie, Tatay Eduardo, Tito Edison, kan Papa Lakay Bugtong from Levi Dakiwag iti Isabela. Dakal Cup kan Abiliera family dito'y New Zealand, kan Inabaan Norte Rosario La Union, from Renante Dakalkap iti New Zealand, ni Getsi Valera di Tatabuk City from Artizuela Nieves iti Hong Kong. Happy birthday kan Felomena Dison, kan shout out iti Ramos, Fabro, kan Vinluan family from Moises Dison Jr. Dagiti kabatch ko ada Noel Daluson, Carlito Dumlao, Ariel Vicente kan Rex Gammad from Clifford Mark Cabello iti Magapit Lalo Cagayan. Ni Mrs. ko Miriam Tamang from Bimbo Tamang with love. Anak ko ada Miles, Nicolette Maris, Nika kan lakay ko Nomelito Concordia, Tatay Roman, Nanay Mirna kan ading ko a Richard de la Cruz from Maricel Concordia. All my friends here in Hong Kong from Rowelyn Corpus. Makablaawan pa'y ni alias Gabbo from Gabriel Salibo iti Galimuyod, Ilocos Sur. Shout out kada Merlin Paloma iti Jeddah, Saudi Arabia, Lori Manabat iti Dubai kan Ariel Timbresa. Amin at taga-Itsyagi kan Alicia from Dexter Dulay. Belated happy birthday mat kada Jerome Muñoz kan Jerry Padilla from Shans Padilla. Mendoza family iti Pura Tarlac, Castro family iti Muñoz Nueva Ecija, kan pamilya ni Baket ko ani Jonalyn Torida iti Barangay Mapurao, Alakapan, Cagayan. Ti Beltran kan Torido family from Jerome Mendoza iti Pura Tarlac. Makablaawan pa iti pamilyak di Tabantay, Ilocos Sur, especially dagiti anak ko ni May Ann Shi from Cathay iti Hong Kong. Shout out kada Jodimar Polanco di ta Pilipinas from Vilma Polanco iti Cyprus. Shout out pa kada Norly Abalos, Annabel Balanag, Gemma Frutas, Jonah Bal, Christine Manalo, Jen Tamangen, Arth Dawa iti Ifugao, Marian Garcia, Rodolfo Domingo Jr., kastamat ni Zenny Karag iti Hong Kong, Norma Palilang iti Hong Kong, May Aquino iti Doha, Qatar, ni Ferds Ravidlas, Florenda Kimpaoy, Mary Ann Paas, Divina Galiao iti Quebec, Belinda Ramos iti Aspen, Colorado, ni Dimple Chloe Ganuelas, Joel Quilon, Lavleya Mendoza, Jeanette Isagire, kan Adela Vergara. Intay nga rudon ituloy nga ibasa ti surat ni Gudo. Dear Manang Emmy, ilingad naklatan itinagan agudo, katladingitak no jakon inlanad no anya apagilyan ti ayan ko. Ngam siguradot kada kayo amay saak nga OFW. Kinapudno naman ang nasurok asa nga pulo atawan kon dito ayan ko apagilyan kat jak pulos nagawawid. Kay kayat kon ako mikuman ti bagik ditoy, tauray kaskasano, makaliplipatak nga uray apag-apaman laeng. Naamwak da ito YouTube channel yo, idi kang itingitan ti pandemya. Tawan ti sabali ang maaramid mi idi, no saan nga ag-internet, gapo iti lockdown. Jakmat inalman tinagawid idin, nga uray adagundaway, tawan tumatlaang ti aramidek di ta Pilipinas. Nalabi tamas daaw kayo kadagitoy nga ibagbagak. Ngam tapno malawlawagan kayo,
Ipalubos yung arod arugyak ti agsalaysay, idi kakalkalay sami, itinagbalin nga asawak. Ilingad talaangan manang, itinagan a Belen. Belen, apa di ka pala maturog? Adalo man terabi eh. Pampanunutot namin dagiti dadakkel ko. Ha? Pudno ngay manugot ay ti panagkalay sata iti huwes. Nga mariknak amadilat ta tinamnam da. Belen, Saan amapunas iti alinta taok ti langada. Idi nagkalay sata iti huwes, gudo. Belen. Belen. Agbabawi ka kadya nakikalay sa kanyak. Ha? Apay anadamag mo dayta? Kadagiti namin kastang isaw-sawang mo. Kasla agbabawi ka nakikalay sa kanyak. Saan? Saan nga agbabawi ta ay ayatan ka? Ibagbagaklakan ka ti marikriknak. Di kagdanag, Belen. Umamo ta kadagiti dadakkel mo. Mamahal mo. Mamati ka maawatan na tamutlaan. Nuipas ngay munton day taadda iti saklot mo. Si Kamat, upat abulan pa'y laang to'y si Kugko. Mabiit lang ang orayan day tan, Belen. Katapaman na makapagpas ngay ka. Dagiti dadakkel mo ti kangrunaan asarong karanta. Akaduwata ti anak ta. Belen, adakon. Ayan mo. Oh. Belen. Uy, napanangatan ni Belen. Ape adi sa mungbat niya eh. Belen! Adak dito'y likod, gudo. Handagaya mi jay. Kanya ka tatar aramidin ta asawa ko dito likod. Mapaanak man lang ni tayan na. Sigurado magustuhan natin sangpot ko pa sa lubong. Bagay... Belen, apay aglablaba ka ngay. Apay ko man aglabaak kat sigodon nga aramidak daytoy. Ay saan? Ang mga noon natin mapasamakan ka. Nang runa kat kabula namon. Isardeng mo dayta, tasya kundi mangituloy. Agi na naaklabiit. Isardeng mo taglaba. Naisagana kundi baluna ka sumrakiti construction. Kapag isumatan niya aglawag. Jack pa ririingan ni Belen. Baybayak pa maturog. Inak pa agdigos. Tapag suntong agar musar kami. Apama na makadigosak. Sana rumbang agbanog ta sa... Gudo! Belen! Apa yan, Belen? Anyat mapaspasama. Gudo, aga nakaklakit din. Ipan ako iti ospital. Pangaasim. Anya? Ay, alang arad. Mapantan iti ospital itamot laan. Agyaman nakta nakaringkan, Belen. Gudo. Lalaki ti anak ta. Aday ti abay mo ang nakaturog, oh. Naggwapo. Ha? Gudo, kaingingas mo ti anak ta. Si Kamat. Saan ta pa may bagaday ta? Maladaga pa ilang ta anak ta. Saan man? Madlaw-launay akaingingas mo. Kaingingas ta adwa, Belen. Anak ta day ta. Iso adwa ta akaingingas na. Lalaki tinagbalin nga anak mi ka ni Belen, manang Emmy. Katuray no kaya naklaidi, madlaw at talagan asyak ti kaingingas na. Kas iti napagtulagan mi nga agasawa, apaman ang nakaruwar iti ospital dagiti aginak, ken nakapapigsada, simmarungkar kami adagos iti ayan dagiti dadakkel ti asawak. Naragsak damot ang nakakita iti apo ko damanang, ngamarik na lata ti kinaawan ti amor da kanyak. Nupay kasta, jaklatan ingkas kaso dayta, ta kontentuak iti panagayat kanyak ni Belen.
Saket dimteng pay ti anak mi. Saan mo't ket di nagbaliw ti kinagagat ko nga agtrabaho iti panaglabas ti panawen manang. Ngem, adda nagbaliw kanyak, nga iso ti kanayon apang sidiran kanyak idi ni Belen. Pasensya kan, Belen, ha? Naimasan ni matan kadagiti katrabaho ak tinaginom. Among matan, Sabado ita. Awan trabaho indon bigati so nag-happy-happy kami. Agas ti bandaw iti makalawas apa nag-construction. Bakit? Bakit? Di ka din agungat. Pasensyahan na kuman. Masabo lang makidanggayak kadagiti katrabaho ak. Da kami nga ti inaldaw nga agkakadwa. Maawatak day tagudo. Ngam ti kanayon apa naginom mo. Day tatijak maawatan. Sikagit di mat. Sa anak mo ta kanayon nga ginom. Anya asaan? Manipod na sumok mo ti aginom. Dandan ni minalam ka sumangpat anak kainom. Sano aldaw ti Sabado. Kanayon ka amarabyan nga agawid anabartek. Hindi ka dinagawat. Kung nakmutan ka. Agas lati bambanog da ito. Aywan, ni Buboy nga. Nakaturugan Alangan mo't nga orayan nakasumangpot iti kastoy nga oras. Nailakit din na ito yung asawa ka. Alatag banyusak matan ta maturog dan. Kaya't mo asawin, Gudo? Saan tayo arumor ita nga uray Domingo? Pasensyakan, Belen. Nasakit namin ti ulok, bakit? Daytan ti bagbagakken ka. Apay ngamin alabsam ti aginom. Anya nga ita. Saan mo ta nalabos ti panaginom ko, Belen? Apag isulang. Diyak man na mo na, apa na hangover. Ay nagudo. Di mon irasonan day ta abanag. Agdadata abidot mo day ta. Kanya ka matan, Belen. Dinak ka din pagsawa ni Tikasta. Agasam nga day ta. Sikapayan tadaganas na nga gungat. Sa anak nga agong unget. Ibagbagak lang nga dinak kumanreng-rengen ta kaya't ko taagina na. Talaga kami na nasakit ti ulok. Nanang, apay nga saan mo nakadwan ni tatang nagsimbata? Ha? Pasensya mo ni tatang mo anak. Nasakit ka nung amin ti ulo na. Apay nga'y, kanayon latan nga da sakit ni tatang tunggal Domingo. Ha? Anak? Malagip ko, di Domingo nga kukuyog tayo nga agsimba. Talpasan na, agpasyar tayo. Ngam ita, datalangan ta agkuy-kuyog. Anak, di kagdanag. Into na saya aton tirik na ni tatang mo. Agkukuyog tayo matla ang amakimisa. Kan agpasyar tunggal Domingo. Talaga, nanang? Wan, anak. Ala, oh my God. Mapantagumatang iti kanam iti paborito mapanganan. Kalpasan na, agawid tan, anak. Uli tagdag ki daw iti pasensya kan ka, Belen. Diyak manen nakasurot kada kayong agina. Talaga kami na nagsakit ti ulok iso kinay kayat ko lang tinagina na. Sana siya ti pagpalawagan. Anya ti kayat mo asawan, Belen? Jay anak mo ti rumbang akasaritam.
Isu ti kanayon nga agsaludsod. Isu ti dumdumlaw. Walo pay latitawan di anak mo, ngam nasirib. Kasla na taenganan no agpampanunot. Isu asaan asyak ti rumbang a pagpalawagam, gudo? Kas itinakunakon, jay anak mo ti rumbang a kasaritam. Ta isu ti kanayon nga agdamag, no kas jay asaan da ka akadwa no rumwar kami iti Domingo. Listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Nasirib ti anak mi kan ni Belen, manang Emmy. Katkas itinako na ti asawak, kasla na taengan no agpanunot. Nanakam itilaksid tinaganuspay nga edad na. Malagip ko pa'y nga rudmanang, adda dagitay panawon a mapuutak, nga iso timang banyos kanyak no sumangpetak anabartek, ajakon makakunail. Malaksid iti dayta, nasaet pa'y nga agadal. Jakman ang mumanang, no apay nga ad-adda nagpailuyusak iti impluensya ti barkadak, ngem ti pananglalailo kanyak dagiti aginak, tati aramid ko apan nakibarkada, nagtultuloy, kat ti dakes na, kagurak pa yan ti asawak, no daytay awisan nak a makimisa kan agpasyar kami asang kapamilya, no iti Domingo. Anya ngay gudo, bumangon ka ditan at agdigos kan, mapantayo makimisa ta Domingo ita. Mapan kayo kadilatan nga gina. Anya, ngam gudo, dinak tumanan sardangan di anak mo. Kung pormentuman la ditan ti madamdamag na kanyak. Katsong batam at anyaman na damagan na kan ka. Saan ka matako ng tapno di mo masungbatan ta anyaman na damagan na? Ha? Pati dayta, pag-aburidun na pailaan, nakasimsimple banag. Simabali at talagang ti ugalim gudo. Gudo. Idi, sikapay ti kanayon ang mangawis kanyak, ang masapul a Domingo ang makimisa tayo a pamilya. Tapno pagyamanan tayo dagiti parabor ang maaawat tayo. Ngam ita, kaguranak pa yan no ipalagit Di ko nakman busitan, Belen. Amumot na da sa bala pag nakita Domingo. Napatpatagpay ti panagkasangay ti gayem mo. Ngamda kami nga aginam. No, Kan maysa, saan tayo mo't nga agmalmalam nga agkakadwa ah? Makimisa tayo laeng. Kalpasan na, ipasyar ta ti anak ta, kas idi maladaga pay laeng. Kalpasan na, nawayakan amapan iti kasangay ti barkadam. mabalin ka di Belen. Di kang sumalao. Kayo latan makimisa numapan kayo. Saan na ko napilitan tauraan niya pa'y tar aramidam? Saan na kasumurot kada kayo? Mapantay jayan da lola, nanang? Wen anak, jak pa'y kaya ti agawid. Ta saan tantumat laang amadanon ijibalay ni tatang mo. Ha? Apay, nanang? Napanan na? Saan lang nga raw na si Murot kadataan na kimisa kung nagpasyar? Adda ka no napatag-apag na anak ko. Napatpatagpay nga may di pa nagkukuyog tayo, nanang? Ala, bayamon anak ko. Ngam di ka agdanag. Tama mati. Ha? Diyos ko! Apay, nanang? Anak, di ka agdanag. Tadaak dito'y. Nanang, apay ngay narakot na kitinairot. Basta anak ko, sana rumbang nga maisita ka kanya. Masapula. Ay, apa nga nakadumog kayo amin ang nitilamisan?
abay, nabartag kayon. Anya kayo mutan. Maray! Ay, sus, nagkapoy kayo mutan nga ginom. Nagbasit pa lang, tinainom tayo nga nadalab kayo mutan. Nay kayo mutan. Kapoy kayo mut gaya mga ginom. Agawin kayo basta nadalab kayo mut amin Panawan kayo langan dito agawid account. At dabay sarang ko di construction no bigat. Kapoy kayo talaga. Awan kayo gayam kanyak no. Inom ti pagsasaritaan. Kapoy kayo. Kainuman. Ne. Apa yan nagsipngat ti balay may. Imposible mo ta nakaturo ganda kiti aginak. Alas 10 lang karabi. Sa bagay, at dasarag tanak ko inton bigal. Abay nga nakaidap amin na silaw may. Imposible, di na kurayan na makasangpot ni Billy. Ang diretso man lang. Gudaw! Naimbag tadakan barok. Itay payapat padaanan ka sumangpa. Nananays ka. Na kayo magaya. Apay barok. Apay ngay nga itaka lang. Apay ayan na. Apay ako na yung pinagpadaanan dak. Dagiti aginam. Nairaman da iti aksidente. Anya? Imay dito'y dagiti katugangam itay. Tasapsapulan da ka. Nalaos ti pungtot na idi saan da ka nadaanon. Aguray kayo. Nanais ka. Aguray kayo. Anya nga aksidente ti bagbagam. Kumusta dagiti aginak? Gudaw. Lading itat barok. Ngamsigon ka dagiti katugangam. Awan kanot gasat dagiti aginam. Anya? Iso atin nasayaat. Mapankalaangan ijayan da katugangam. Tapno maamwam no anya talaga tinapasamak. Mapankan, gudaw. Talaga akan laatak anausawan iti daydi akan nito manang Emmy. Naglalaok tiriknak, kat nalaos ti panagtigargar ti tumang ko nagdardaras, anapan iti ayanda katugangak. Tidakas na, awan matlaang tinadanon ko ijay, taadada aminan iti punerarya nakaimasayagan dagiti aginak. Ti kasakitan para kanyak manang Emmy, saan dak pinastrak adagos iti punerarya, kat pinagsasawanak ti katugangak a babae. Basol ko kano tinapasamak kadagiti aginak. Nalabit agapu iti nalaos a sakit tinakam, iso a kinabil nakmet ti katugangak a lalaki. Ngam amin dagitoy kat jakon ingkan kano. Tatilaeng kayat ko, makitak dagiti aginak. Apaman anatan nawagak ti bangkay dagiti aginak, naglusduyak, kat awanan ti sabali nga inaramid ko, no dinagsangsangit manang. Apaman nagkalma ti riknak, santula na panunot ko, ano kinuyog ko kumaida iti daydi akan nito nakimisa ken nagpasyar, nalabit asaan da kuma naisagmak. Nalabit nga aging gaita kat kadenak kumaida.
ngem awandan manang Emmy. Danda ni makatawan ang nagkalkalautangak kalpasan ti pan nakaitabon dagiti aginak. Ta ultimo dagiti naganak ko ket sinidirdak gapo iti napasamak. Daytamot laeng ti rason iso a naingganyo ak a nagabroad, tabareng makailiwliwagak. Ngem aklunak nga aging gaita, nasakit latta ti kaawanan dagiti aginak. Sidsidirat matlaeng ti bagik manang. Katno aginggat kaano akastoy ti kasasaad ko, Jack maibaga. Tuy pagayam mo, gudo. Pagayam agudo, makipagriknaaken ka. Kat agyamanak ta imbinglay mo ti pakasaritaam. Diyos ti kang runaan a pagkamangam pagayam ko. Ta kadagiti kanito ti kinalidem iti biag ti maysa a parswa, ti Diyos saan to nga agsardeng, aging gaamasapulan mananday ta a parswa tinalawag, ken nalinteg adana. Di ka umibet iti pamati ken panagtalek mo iti Diyos pagayam ko. Tamamati ak adi nakanto baybayan nga agnanayon wenno agtalinaed iti kasta a kasasaad mo. Alakastan pagayam ko, ket agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo. Dito'y programa tayo. Dagiti tugo iti dana tibiyag. Rintun mapunas dito'y lagi, dagiti naglabas asam kan panubong liday ken ragsak isudat ng maris kadagiti tugo iti danal tibiyag. Naimbag nga oras yu amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay kanbiag ita, kat naadaw iti padas ti pagayam, anag pailinged iti nagan alalain. Ngam sakbay na, intay man pa ipatangatang dagitoy akablaaw. Shout out kada Abigail Rosario iti UAE, Jackie Claro iti Hong Kong, Shi Salayog, ken Jan Rabanzo. Makablaawan pa yamin at tagabalbalan Kalinga, kas kada Marika Dangiwan, Foltun Tega, ken Van Shelton, from Hazint Mangwag. Happy 42nd birthday to my son Alexander on July 18, and happy 10th birthday to my grandson Xander Ish on July 20, from Aida Garcia, ti London, UK. Ni Jomalyn Valle Galanote iti Oman, from Jacqueline Valle iti Singapore. Kadagiti amin at Tugutonyans adik dito'y Hong Kong, from Lovely Rose iti Hong Kong. Makablaawan pa iti Astrero family ken Leonador family iti Villaflor, Kawayan, Isabela, from Daisylin Astrero iti Hong Kong. Anak ko adainong AJ ken Dave iti Barangay Malamag East, Tumawini, Isabela, from Bimbo Tamang. Shout out iti Mendoza family iti Inanama Alicia Isabela, especially to my kids Althea and MJ, also to Auntie Rose Estrada, ti Kingdom of Saudi Arabia, from Lavleya, Mendoza.
Happy birthday, Jefferson Zambrano Perez intun July 28. Kan amin nga anak ko kan kakabagyak dita San Francisco, Baggao, Cagayan. From Arceli Zambrano iti Macau, China. Makablaawan pa iti Larocco family dita Mabilaw, Lipit, San Fabian, Pangasinan. From Geraldine Larocco iti Hong Kong. Ni Reynaldo Paas kan anak mi ada Rayan Joy, Rowan, Renz, ken Razel di Tamuta, Kasibo. Ni Jing Lagayan iti Riyadh, Presi Peneranda iti Kingdom of Saudi Arabia, Maricel Bautista iti Qatar, from Mary Ann Orpias. Ti Lumboy family kan amin at taga-Ribsuan na Gilian La Union, kan friends ko dito'y Hong Kong, Macau, China, kan dito'y Vancouver, Canada, from Brian Lumboy. Shout out iti Niveras kan Lega family iti Luna La Union, from Nida Niveras iti Hong Kong. Happy birthday iti anak ko intun July 23, kan belated happy birthday kan ni Grace, from Jane Carmelo iti Cagayan. Shout out pa'y kada Arlene Castro Ramos, Layad Ana Rose kan Leonora Bautista iti Binalunan, Pangasinan. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Lane. Dear Manang Emmy, ilingad naklata ko man itinagan alalin. Iti agdama kat addaak dito'y Dubai. Agtrab-trabaho ak dito'y tapno makailiwliwagak. May sa akatrabaho ak dito'y tinakaamuak iti YouTube channel yo, kat nagbalinan abisyok ti dumdumngag iti padas a maipatpatulod kada kayo. Malaksid ngamin a makaayayo, jak pa'y mapupuutan ti panaglabas ti oras no dumdumngagak. Sa anak pa'y a maistorbo, no di kat maliwliwaak, kabayatan ti panagtrabaho. Kat mapuutak nga adugaya man ti nairingpas ko at trabaho, kabayatan ti panagdengdengeg ko. Ididamo pa'y laeng pinanggap kon nga ipatulod ti padas ko. Ngam na itantatantan laeng, gapu kadagiti saan anam namaan apagteng. Isu nga idinawaya anak, nagsurat ak adagos iti impatulod ko kada kayo. Da kayo lakuman-manang ti makaammo amang yornos iti surat ko, kat makaammo kayo maten amang punno, nubilang ada pagkurangak. Basta ti amok, nailanad ko ti amin a detalye, kat sapay lakuma, tamapili met ama idrama iti programa yo, apag gugusto mi unay adengdenggen kadagiti katrabahuak. Masikugak, Paulo. Anya? Anya ti kuno ni Edgar ngay. Ni, Lalain, aping nagsangit ka matan. Di akon makontak ni Edgar. Ha? Anya ti kahit mo asawa na di mo makontak. Di akon amo no ayan na. Anya? Dahito ti agpaiso. Ti ko na dagiti gagayam na. Saan da ka no nga amo no sa dino ti ayan na. Saan ka no nagpakpakada kadakwada. Amo na ka din ti kasasaad mo? Imbaga kon kankwana. Katsipod iti day di pa nagsarak mi apa nang ibagak kankwana iti kasasaad ko. Day di mo tun tinaudi apa nagkita mi. Anya? Ti ayop a lalaki? Intarayan na ka nga rudan ano kasta? Gasta matiyamok, Paulo. Iso nga purido ak. Diyak ka mo na niya ti aramidak. Lalin. Pangaasim tatulungan nak. Diyak mabalin ti agawid iti lugar tayo akas to'y ti kasasaad ko. Diyak lakit di kayad. Lalin, makalawas langan. Malpastan iti third year college. Anya nga iti planom? Diyak kaya ti agbasol iti nadagsan. Isong agtali na edak dito aging ga makapagpas ngayak. Ha? Sigurado apagdamagan da kadagiti dadakkel ko. Iso ka sa pulak ti tulong mo. Anya ti kahit mo aramidak? Pangaasim,
Ilimod mo ti kasasaad ko. Ibagam ka dagiti dadakkel ko, nakasara kak iti trabahok ditoy. Kat kayat ko ti agurnong kabayatan ti bakasyon. Anya? Pangaasim, day talangan ti amo ka pamuspusan, tapno saan maupay dagiti dadakkel ko. Apay na ipudnumlangan kadakwada ti kasasaad mo. Nasingpot dagiti dadakkel mo, Lalaine. Patsi ka maawatan da ka. Diyak kayat nga ikan iti pakaibabain ang dagiti dadakkel ko, Paulo. Iso pangaasim, tulungan na ko, ma. Pangaasim. Pasensya ka, no nasapa nga imay dito ibalayo, Paulo. Apay ka din, Nana Esther. Kasla sa anak ngamin a kontento iti inlanad nila Lane iti surat na kada kami nga impatulod na ken ka. Ha? Nupudno nga agtrabaho, mangrugi ka di adagusen. Di man lanaikan iti pawayway nga uray sumagmamanula ko mga aldaw, tapno agawid sakbay nga agtrabaho. Amuyo mo ito ni syudad, Nana. Kasla ka na yun niya, agdardaras dagiti tao jay. Ha? Kaya nasayat mo't namang rugi adagusan niya agtrabaho nila, Lane. Tapno sana mabakante iti dayta bakasyon. Sigurado ka kadian na saya at ti kasasaad nila Lane ijay syudad, Paulo. Ha? Uwan ba't, Nana? Okay mo't nila, Lane. Awan ti mga pagdanagan nyo kun kuana. Apay adi ka pa ila maturog, Esther. Pampanunutat nila Lane nga anak ta. Kailiw kong aminen. Kasano kat di man la nagawid iti uray sumagmamanulang nga aldaw. Sakbay ang nagtrabaho ita bakasyon. Amamumutan nila, Lane. Talaga desidido ang makaadal. Kaya't nalakit di ti agurnaw. Tapno ada pag-enroll na inton sumreka di ti may kapat atukad ti kuleyaw. Poldo. Ay, anyan ta narigat mo't nga minta adda pa nagbiag tayo. Ray no doblyan, wano triplyak ti agtrabaho iti talaw. Kurang lata pang suporta iti panagadal nilalay ni ti kuleyaw. Nakababain pa ikit din iti anak ta. Tano panunutan ang naimbag. Isuti nakakaadda ang nagtrabaho para iti panagadal na. Apag iso ang naglepasak iti may katlo atukad ti kolehyo, ididimtang ti kasday apagteng iti biyag ko manang Emmy. Amo ka nagbidutak manang, katjak kayat amanayunan pa iti basol ko, no pagaramidak iti saan anasayaat, ti bunga ti panagbidot ko. Iso nga intuloy ko ti sikug ko, kat nagadalaklata iti 4th year college nga uray masikugakon. Napalalo tirigat ko kadagidi akanito manang. Tamasapul lata nga ag-sideline nga agtrabaho nga uray masikugak. Tapno adda inayon ko iti patpatulod dagiti dadakkel ko nga allowance ko. Kang runaan ang nagbalin akatakunaynay ko kadagidi agundaway ni Paulo agayam ko. Kaubingan ken kalugarak. Idinagpas ngayak manang, masapul nga agbalinak anatibker, itinagbalin a desisyon ko. Sigurado ka kada iti desisyon mo, Lalaine? Masapul nga aramidak, Paulo. Awanan ti amok asabali a pamuspusan. Lalaine, anak mo ti paampun mo. Amok. Naman niya ti rumbang nga aramidak, katagad adalak pailaang.
Ngayon masidagan ti panagturpos mo iti koleyo. Saan ka makagidan kada kayo nga agmarcha, Paulo? Ngamin, ado ti jak na iringpas, gapo iti panagpasngay ko. Lalin, Agbalinak nga October yan. Saan ka makamarcha kagidan nyo inton Marso? kasano nga ron nga ipalawag mo dahi ta kadagiti dadakkel mo. Siya kung ti makaamo. Basta ita, masapol ang maisimpak pa iti maipapan iti panangipaampun ko kani baby. Anyan Lalin. Sapay nakaayayo akit kitahan ta anak mo. Kita mo. Kita mo. Nakasimsimbang tilangana nakaturog. Diyak masigurado ti agbalin ang masakbayan na kanyak, Paulo. Isa masapol nga agbalin ang kanatib ka iti desisyon ko ita. Lalin, Ada nakasarita kay di ospital, iti sakbay ang nagpasngayak. Isuda ti pangipaampo na kiti anak ko. Mas daawak. Apay ngay, adi natamot sinukon ti anak ta dumaray kuma iti panagturpos na. Esther. Sabalin samot na talaga ti mapaspasamak ken ko ana. Esther, saan ka kumangag panunot latan itinoan niya laditan? Mamati ak nga agawid mo't lang dito lugar tayo nilalain. Oh, Basta saan ka nga agpanunot itinoan niya laditan, Esther? Aguray talaan. Dakkel ti panagtalik ko iti anak ta. Lalin, agawid akong tanalpas mo ti graduation. Imunan na ng kantata nga nagawid. Imbagak lang nga dapay masapol nga ering Pasko ditoy. Tadyak ka iti agawid latan. Adyak maamuan na anya ti planom. agawid akmat, Paulo. Lalin, Inakasarita dagiti dadakkel ko. Diyak kayat nga agatap da. Ibagak kadakwada nga inton October akpay nga agturpos. sigurado ang mas daw da makakita kan ka. Dakil tinagbaliwan ti langam, manipod idinaganak ka. Pangaasim, Paulo. Diyak kayat na pagsaritaan ti may papan iti dayta. Lalin, Agtalakakan ka. Agtalinaad ko maapalimad ti napasamak. Ti panagpas ngay ko abalasang. Nangrun at ti panangipaampun ko iti anak ko. no kasta ti kayat mo. Di kagdanag, mapangnamnaman nak. Nanak, natalgod kanyak ti palimod mo. Ay, Lalain, anak ko. Naimbag ta naghawid kan. Kailiw kayo una yan, tatang. Nakarkaro kami pa'y anak ko. Kailiw da kan. Agasong nga, itanasurok dua tawunin tinapalabas sakba naghawid ka. Ay, pasensya kayong tatang. Ay, ninanang nay, ayan na. Amumatan dya inam. Binigat amapan ija tsindaan. Tumultulong iti pwesto ni Kumari na Adelia. Tay sukanupay iti matangdan na. Kasta ka di. Tatang, pasensya kayon. No Oktubre pa'y makalpasak iti panagadal ko. Lalain, anak. Kabayatan ngamin ti panagtrab-trabaho. At dadagiti saan ko nairing pa sa kasapulak iti pagadalan. Iso sa anak-anak karaman kadagiti nagturpos ita Marso. Awan ti rumbang nga pagdanagam may papan iti day taabanag anak ko. Aginala ka pa, itaamok ka na banog kay ti biyahe. Madamdamalaang,
Sigurado asumangputan ni Nanang Mao. You're listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Kinapudno naman ang agtibtibbayo ken sumsumgarak, kabayatan nga agpalpalawagak kadagiti dadakkel ko, iti daydi a panagawid ko. Amok ngamin iti bagik, apasig a kinaulbod dagiti ibagbagak kadakwada. No pay kasta, tinakderak ti amin, tapno saan dalaeng amasakitan ken maibabain. Natungpal kumetket diti karik nga agbalinak nga Oktoberyan manang. Kat nakitak met tinapalaos aragsakda, apaman nga inyawat ko kadakwada ti diplomak a nagturpos iti kolehyo. Naimatangan ken nariknak nga impanakkeldak dagiti dadakkel ko, nga uray no komersyo laeng ti inturpos ko. Nagsapulak iti trabaho manang, tapno matulungak meten ida. Di tameten nga imapay kanyak tinagpaiduma arik na adyak mailawlawag. Kat awan ti sabali a nagkamangak, no saan ani Paulo. Amangan mo't na da sa gubanit mo. Iso ako na madi mo mailawlawag, no anya ti marikiriknam. Saan, Paulo? Amok nga awan sakit ko. Nasa lunatak. Anya nga ron ti ko na mamarikiriknam. Paulo, Ni, nagunagan di tapa nagsinnaay mo, Lalain. kasla. Lalain, ibagam na niya ti kayat mo nga ibaga. Saan ka maawatan? Kung nakarkaro na saan ka matulungan, no pasig kasin na iti isungbat mo kanya. Ita, anya ti marikiriknam. Kailiw ko ti anak ko. Anya? Dahit ti masiguradok, Paulo. Mailiwak iti anak ko. Lalain. Natibkerak ti kunak. Namapay akas to ito ti marikriknak. Diyak malapdan ti bagik nga agladingit. Diyak malapdan ti bagik amang lagip iti anak ko. Lalain, anak. Saan laasyak ti makadkadlaw? Uray ti inak. Ha? Inak. Ha? Anya ti madmadlaw yo, tatang. Adda sa bali ang mapaspasamak ken ka. Ha? Anya ko, ma. Sika ti rumba nga pagdamagak. Anya ti mapaspasamak ken ka, Lalain. Ne, awan mo, tatang. Sigurado ka? Awan, tatang. Okay, yakmat ti kunak. Ay, sa bali nga minti langam. Marikrik nami kaninanang mo. Nga da na idumduma alidaya ng salukob ken ka. Ka. Ha? Iso ano anyaman ti marikrik nam. Sapay la kumata ibagam. At to'y kami lang kaninanang mo. Barang no makatulong kami, anak ko. Dokasta, nakasaritam ni Lalain. Way, Nester. Okay ka no mo ta anak ta. Awan ka no ti rumba nga pagdanagan ta kenkwana. Kasla sa anak akontento iti kastaan na amwam. Anya, Talaga asabali ti agparparik na kanyak. At dalakit di sabali ang mapaspasamak iti anak ta. ay na Esther. Kasta ka man ay nidagad-adal nilalin nga anak ta. Ay, Ang mga no nabannog lang iti trabaho nilalin. kasta nga ta, Puldo. Kasta damok. Takasanumot nga may.
Iti agad adal pa'y laeng agtrab-trabaho. Tapno da pang suporta na iti panagadal na. Iso asaan ka kumaabas ta agpanunot latan ni taan yaman maipapankan kwa na. Maturog takit din tanay, Rabi in Esther. Aginanata matard. Napas na ti panagkararag mo. Kabayatan ti kaadata ito ang nagtisimbahan ni tay. Paulo, Kasla mo klatan. Noon niya ting kararag mo. amo ka sa anak a makalibakan ka, Paulo. Taamom ti amin a napasamak kanyak. Lalin. Di ka kaya tasidiren. Ngam namin ano adinamag ko kun kay di. No sigurado ka kadagiti nagbali na pangadang mo. Paulo, Iso kayat ka man natulungan ita. Awan ti maramidak. Idak. Kan may isa. Si kanti nang imbaga. Nga apaman ang naurnos ti panangampunday ta anak mo. Awanin na pulos ti damag mo kadakwada. kumusta nga taitan ti anak ko? Anya nga tantilangan na. Lalin. Diyak laing pagarop. Adong tang ti kastoy agundaw hay akailiw ko itinapalalo ti anak ko. Diyak laing pagarop, Paulo. Aklo nagkaging ga ita, maililiwak iti anak ko manang Emmy. Isupay nga ingkadang ko tinagabroad, ama kagapo, no apay nga addaak ita dito'y Dubai. Tabarang ko nak, no mailiwliwag ko ti maipapan iti anak ko. Ngem pasaray umapay latta tinakaro nga iliw ko kankwana. Awan ti maaramidak, no saan ati mangikararag. Asapay la kuma, tano sa dino man ti ayan na ita, mapakawanak iti panangipaampon ko kenkwana. Ken kanayon ko maanasayaat ti kasasaad na. Mamati ak nga ado dagiti mangsidsidir kanyak, apaman anang ngaganda ti insalaysay ko. Ngamsapay la kumata maawatan dak, tapanagkunak, nasaysayaaten ti kasjay nga inaramid ko idi, ngam ti siyak a mismo ti mangpukaw iti karbengan ti anak ko, tapno masirayan natin na ngayad a nakaparswaan. Daytoy ti pakasaritaak manang. Tuy nang. Tuy pagayam mo, Lalin. Umunay ti amin, kaya't da kaapagyamanan pagayam alalin, gapo iti panangitalat mo kada kami iti pakasaritaam, iti laksid nga ammom, nga addanto dagiti mangsidirkan ka. No siyak amaysa, saan ka asidiran? Takas nga ruden iti nakunam, nadagdagsen a basol, no pinagaramidam ket din iti dakes ti anak mo. Tilaeng puntok, nasaysayaat ko man no impudnom idi kadagiti dadakkel mo ti amin, tabareng naawatan da ka, kat saan anaisinaken ka ti anak mo. Ngam anya nga rod, addaditan, napasamaken ti amin. Iso akasayaatan ti araramidem, akanayon akiddawen, ken ikararagam ti anak mo. Kastametten ti bukod mo abagi. Alakastan pagayam ko, katagyaman iti panangisalaysay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugot, iti dana, tibiyag. Bintun mapunas dito'y lagi dagiti
naglabas asam kan panubong ligay ken ragsa isudat ng maris kadagiti tugon iti danal tibiyay